Hej, čao ekipa, vidite me. Opet snimam video, ja sam. Mislim da neću sam doći ostali zvjerići, ali tu sam na jednom prekrasnom igralištu s plažu, tako je lijepo. Mislim da ću prvo ići na ljuljačku. Idem da. Da idem na ovu običnu ljuljačku ili ekipa da idem na ovu za bebe. Za bebe ipak je ta sigurnija. Ekipa, gledajte me. Ekipa, čao, vidite što sam našla za penjanje, kako je dobro, pogledajte. Joj, super je, još je tu uz more, idem se još malo penjati. To mi je kao da se penjem po drvetu, ali baš onako fora napravljeno. I sam da znate, mogu se popesti skroz do kraja na najviše. Kako lijepi sunčan dan, baš je prekrasno. Ej, Žagi, ideš se kupat sa mnom? Perica, pa možemo, ajmo se kupat. Kreša, ideš ti s nama? Nekako mi se ne da, ostaću ja tu, tako mi je predivan pogled. Idem. Malo je hladno, ali mogu ja to. Još malo ekipa i u vodi sam. Evo me! Super je voda! Val me pogodio, ekipa. Idem ponovo. Nemoj val na mene. Dođi Perica, ajde! Čekaj da probam. Pa ledana je voda. Baš sam žedan. Čekaj da si malo popijem. Perica, pa samo si pio vodu, ostalo more se ne pije. Nego dinom je naš Kićo, on se voli kupati i pasti u more. Ajmo ga pronaći. Ej, Kićo, ti se ljuljaš. U ljuljaški za bebe. Idemo u more, ajde Kićo. U more? Ja bi rađe tu još bio na igralištu, baš mi je tu lijepo. A daj Kićo, ljuljaš se u ljuljaški za bebe. Ajde malo na nešto opasnije onda. Pa ajmo. Ajde Kićo, dođi gore. Kako, molim te da se ja popnem gore? Lako se tebi popest kad si ti žaba i kad si samo skočio. Ja sam spora kornjača, nema šanse da se popnem. Pa tu ideš po špagi, gle, imaš nešto što ti je niže i samo se penješ. Daj Kićo, jesi kukavica? Nisam ja kukavica, evo dolazim ovuda. Jesam sporio sam kornjača, ali doći ću ja do tebe, vidjet ćeš. Idem. Prevrnuo sam se, ekipa! Ali dobro sam kao i uvijek, naravno Kića uvijek dobro kad se prevrne, meni nikad ništa nije idem iz početka. I to ću se popesti ovako ovuda. Evo me. I popešću se gore do Kiće, pa makar mi to bilo zadnje. Di si Kića, stižem još malo. Opet sam se prevrnuo. Joj Kićo, nikad se nećeš popest. Nikad ne reci nikad, do kraja videa ću se sigurno popest. Ekipa, vidite me gdje sam se popela skroz na vrh. Sad ću se spustiti dolje, idem vidjeti ili ima još koga od zvjerića tu. Mislim da vidim Foksiće. Ćao čure, više klackate, mogu i ja. Može se klackati, odi ti preko ko Charlis i onak smo nas dvije tu pa da bude ravnoteža. Ok, onda jedan ko Charlis, evo mene k tebi. Šupe, što smo taman što ravnotežu. Ajmo. Hej cura, ajmo na onu veliku ljuljačku. Pa tu su Dudo i Sofi, čao. Živi ljubitelj, mi smetamo. Ma ne smetate, slobodno nam se pridružite. Super, hvala. Htjela sam vas pitati kad će to vjenčanje biti? Pa još odabiramo datum, nikako da se dogovorimo. Mislimo da bi negdje u ljeti. Super, u ljeti, ajmo se sad svi ljuljati. Dođite, Foksići. Ajme kako dobra ljuljačka, super mi je ovdje. To su Zvjerići, opet došli su, to je baš cute. Ekipa še ljulja, mene niko nije zvao, evo i mene, upa! To su Zvjerići, opet došli su, to je baš cute. Ekipa, samo da znate, popeo sam se i to više od Žogija, pogledajte. Vidite, Žogi je skroz dolje. Ekipa, svaka mi čast. Stvarno ti svaka čast, hrabar si. Jesam, da ekipa, zato like na video, subscribe i zvonce za notifikacije, pratite naše videe, vidimo se u sljedećem uskoro. Pao sam opet! Zvjerići su ljudi, sada vodite na put, sprati u Konzumu, obori obom.